themba njengomkhuseli kwimfuyo yakho. Oh yeah, alright, masingene ke ngolo hlobo sibulisa kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo eniphulaphulene kuzo yivukani le community radio ku-90.6 98.4 kuya ku-99.9 igama lam ndikumakhaya wakwamzamba. Well, ngumnqongo lo sikuphathele isigaba senkqubo sesitsho sesithi ezolimo. Kulapho ke mfam uyiqondayo uba ngaba simema wena injalo njoku ngoba kaloku sophuhlisana sakhane sicebisane kule inkqubo. Masenze ke ibe ngomhla we-15 kwinyanga kaJanuwari umnyaka ke yaba ngu-2026. Besentshilo kuwe ke mphulaphuli ndathi kolusuku lwanamhlanje sikunye nomntaka Phinyana waphiwe ke ngegama esuka phaa e-Eastern Cape Group Farmers. Namhlanje ke sijonga indlela zokulwa nezifunxagazi. Xa ndiyibeka apha esiXhoseni, izifunxagazi zangaphakathi nezangaphandle. Xa siyikhumsha sithi how to fight with external and internal parasites. Uyakuyicacisa ke umntaka Phinyana, sele sinaye ke apha estudio. Ya nyakomtsha mntakwethu, mandikubulise njalo nje ndikunike nethuba loba ubulise kumphulaphula ekhaya. Ya maningene ndizibulisele mntakangqongo, ndizibulisele nakuba baphulaphuli bayo iVukani FM kuwo lo nyaka ka-2026. Ndingena nge-fire energy. Ndizoxhobisa njalo amafama akulo lonke eli lomdibaniso apho khona ukufikelela khona esi sikhululo esisibiza uba yiVukani Community Radio. Well, masiphinde sikwamkele ke kulo mnyaka ka-2026 ngethemba elikhulu ke sophinda sibaxhobise sithe singena apha ku-2026 sava ngesifo ekuthiwa yeyi siqatsele ngakumbi apha emfuyweni, isifo somlomo kwakunye namanqina. Ndiyavuba ngaba amafama amaninzi aqhalabile idinqena izolo besincokola ke ngalo mcimbi, kodwa ke asikho ngawo ke namhlanje, kodwa ke ngumcimbi endiqondayo uba ngaba abafuyi abaninzi bawujongile. Sawubona ke into yokuba ngaba uyawuphelela phi. Sivile ke nomphathiswa kweli sebe lezolimo naye ke uthe gqolo ebongoza into yokuba ngaba makwenziwe njani lo mzuzu ivaccine ingekafunyanwa uba ngaba mkuliwe njani nesi sifo. Masingene mntakwethu kumxholo wethu esinawo namhlanje, mandokunike uyitshayelele. Ya inkosi kakhulu mntakangqongo nakuba baphulaphuli bayo iVukani FM. Ndizawungena nakuyo laa ndawo la sasifo sisibiza uba yi-foot and mouth disease, FMD basilishunqulela. Kodwa ngoba siye siqhuba, kodwa kwangoku apha sizoqala khona sizoqala ngoba how to fight with internal and external parasites. Kuba lo sikwile season yasebusika bachebile abachebileyo nabanye abangekachebi, kodwa ke ibhula zonke i-parasites izifunxagazi zangaphandle nezangaphakathi zime ngobume kwazo. So amafama amaninzi axakene naloo nto, kodwa ndizawuxhobisa ngayo ndiphinde ndixhobise nangala FMD, foot and mouth disease. Yeah. Well, sisenomdla injalo njoku ndiyaqonda nomfama phaa ekhaya sele enomdla into yokuba ngaba singalwa njani nezifunxagazi, ngoba uyafumaniseka ukuba ngaba amafama amaninzi ayakhala ngalo umcimbi wezifunxagazi, ingakumbi ke ezangaphakathi nezangaphandle. So masingene kuyo. Ya mandingene mntakangqongo ndiqale nge-external parasites. Izifunxagazi ezangaphandle xa ndizicacise ezinye zazo mhlambe ndingathi ndibiza i-match and mites. Zinye zenhlobo ngeentlobo zebhula. Njengoba sinazo i-red mites, sinazo i-blue mites ngokushiyashiyana kwazo. Indlela zokulwisana nazo ezi zinto mafama emakhaya. Yes. Angaba ungumntu ufuyile sizawuqala siphobise ngempahla emfushane lena sithi zigusha okanye ibhokhwe. Siba neentlobo ngeentlobo zezifunxagazi, i-parasites ezingaphandle okanye ibhula ndiyibeke icace so that nomnye umntu akwazi kuyiva. Yes. Ibhula mntakangqongo zintwala ezincinci kakhulu ongasoze uzibone ngeso lenyama, eke kufuneka uba usebenzise i-microscope ukuze ukwazi ukuzibona buqu ezintwala. Ezintwala ezifike zimbi kakhulu zinyakazele kwempethu xa usebenzisa i-microscope usijonga kuzo. Usijonga i-microscope ufike zinyakazela ngeyona ndlela eziye zibangele uba igusha leyo yakho mhlawumbe ufike ufumanise uba idlakazekile apha eboyeni kakhulu, igugile. Uyayibona uba ezinye zifike zizikhuhla apha ethangweni.
Zininzi indlela zokulwa nazo xa usebenzisa amachiza ngamachiza including ne-deep ngokushiyashiyana kwazo. Ndingaqala mhlambe nge-deep wena mfama othi sele uchebile. Sinayo i-super threats 25% elungele ukusetyenziswa for igusha uyisebenzise nasezinkomini kunye nakwibhokhwe. Super threats 25% and then ibe khona i-super threats 125, i-strength sayo esingu-125. So yona le ningu-125 ilungele uba ungayisebenzisa only kwinkomo uhlobo lwe-deep. Uphinde futhi sibe nayo i-eraditic 125. I-eraditic 125 ilungele for uba ungayisebenzisa kakhulu phaa kwigusha. Sibe nayo i-eraditic 250. Ezinameni ezibizayo si-strength bubungakanani bukwakhiwa ngamandla eziwaqulethe baziqulethe amandla angakanani na ukujonga phaa phambili. Siphinde futhi sibe nayo ne-dazzle deep. I-dazzle deep ingena kuzo zonke ngoba i-dazzle deep yona ayibinayo uba mhlawumbi izoba ngu-dazzle deep number bani long acting, short acting and all of that kujonga phambili. So uyakwazi ukusebenzisa ezinye zazo i-deep ngoku besathetha ngezinto zokuhlamba xa ngabe uzoyifaka emanzini. Singene ke ngokuzinto ozokwazi ukuyitofa ngazo. Ukwazi ukukhusela kwizinto ezimila kanje. Sinayo i-Ivomec Super enamandla kakhulu. Yona i-Ivomec Super ilwa ne-internal parasites iphinde ilwe ne-external parasites. Sibe nayo ne-Ivomec nje kuphela, Ivomec nje kuphela ibhalwe Ivomec. Ziyi-2 inhlobo ze-Ivomec. There is Ivomec and the Ivomec Super. Eyesithathu be Ivomec Gold zilwa ne-internal parasites and ne-external parasites. Sibe nayo i-Doraject Plus 83E. I-Doraject Plus 83E nayo ilwa ne-internal parasites iphindwe ilwe ne-external parasites. Ikwakujoba inala plus 83E ibe no plus vitamin A, vitamin D3 and vitamin E. So ithetha ukuthi loo nto leyo isebenza imisebenzi yezinto ezi-3 iyi-1. Yes. Ilwa nebhula langaphandle, ilwe nentsulube ngaphakathi, iphinde futhi inikeze izakhamzimba. Yes. I-Doraject Plus 83E leyo bendithetha ngayo. Siphinde futhi sibe nayo i-Dectomax. I-Dectomax ke yona ibufana ne-Ivomec and comparison mayeza but ndizama ukucacisela umfuyi phaa ekhaya. Ayithi loo nto xa ngaba mhlawumbi ufuna ukuthenga enye yazo zithenge zonke uzisebenzisa xeshanye thenga ibenye. I-Dectomax nayo ilwa ne-internal parasite kunye ne-external parasites. Yes. Zininzi ke mntakangqongo amachiza ongawasebenzisa hlobo lokulwa ne-external parasite including i-Attila, including i-Delete All, including i-Maximus, including i-Maxipro. Ezi ndizibizayo zona zezisithi zii-pour-ons, azitofi azisezi. Phaa enkomeni i-Attila wenza nje umgca apha emqolo. Sibe nayo ne-deadline. I-deadline nayo ngobunjalo iyasebenza as i-pour-on. So indlela yokuzisebenzisa mhlawumbi umzelo nge-deadline phaa ezigusheni indlela elula ukuyisebenzisa ngayo kuba uyithi qaba apha phantsi kwamakhwapha kwindawo ngaphansi kwamakhwapha ngaphambili nangasemva napha phantsi komsila. Izawungena ngephoze mhlawumbi omnye umuntu uzawuzibuza uba ilwa njani ne-internal parasites kodwa uyigalele ngaphandle. Kuba thina sazi into yoba into elwa nentshulube, i-bankrupt worm, i-nodular worm, i-nasal worm, i-fluke worm, zonke ezaa ntlobo zee-worm sazi uba uyaselisa ngaphakathi. Laa nto athi amangezi i-oral suspension. Uyaselisa ngaphakathi. So yona ingena ngepause. Ungena kwayo ngepause ezandawo kuphuma ngazo ukubila la miqopho emincinci sizibiza uba zii-pause. Then ikwazi ke ngoku ukufayitha zonke eza internal parasites kodwa ke andithi izibetha zonke i-internal parasite. Ke kufuneke uqwalasele phaa kwi-compositions into yokuba lena oyisebenzisayo ingaba yenza eziphi neziphi ukujonga phaa phambili. Singene ngomntakangqongo phaa kwi-internal parasite baba ngobe ndisacacisa i-external parasites xa ndibiza i-match and mites. Singene ke ngoku izinto zokudosa
ukuselisa ngamanye amagama Yeah. singene kwizinto zokudusa hloba ungalwa njani nentshulube sinayo iendolint ndiba ngaba xa sisebenzisa lanto esiyibiza ngoba ianimal program kubalekile ukuyijonga ianimal program ngesixhosa esithi sisicwangciso semfuyo into ezawuguide ba kule nyanga siyiphi masiyisebenzise shoba sikuJanuary kuDisember besebenzise iphi kuFebruary besebenzise iphi sele zithathile ngokwigusha funa siqwalasela ba yeyiphi masingayisebenzisi yeyiphi emasiyisebenzise to ukujonga into yoba to avoid into yoba igusha ziphunyelwe sisisu. Yes, nanto siyibiza ngoba yi-abortion pha kwemfuyo siyibiza uba yi-abortion not into lena i-abortion yasebantwini. Okay. Yes. So it's very important into yoba ujonge into yoba yeyiphi emawuyisebenzise kulena inyanga ungayisebenzisa i-endolint ungayisebenzisa i-Ovidose 4 ungayisebenzisa i-Trinex Plus ungayisebenzisa i-Nemarit ungayisebenzisa i-Prodose Orange ndiyithanda kakhulu because andikwazi kuyishiya yenye yeekhampani eyakwazi ukundifundisa uba ndingene kulo mhlaba wakwa-veterinary oogqirha bemfuyo ndafundiswa yilaa khampani ibizwa uba nguVibeck. So i-Prodose Orange is very important into yokuba nayo uyisebenzise kweli xesha ukhumbule into yokuba i-Ovidose 4 ilwa ne-nasal worm ilwe ne-fluke worm ilwe ne-tapeworm ilwe nezinye iintlobo ngeentlobo zeentshulube endingakhandi uba ndiyazikhankanya ngamagama. Ya njalo ke mphulaphula Vukani Community Radio imizuzu ke masiyenze ibe ngamashumi-22 phambi koba sitsho sithi intsimbi yakhe phaa u-8 o'clock. Well nawe ke sakunika ithuba lokuba ngaba uzibuzele lo mbuzo unawo. Inombolo zethu zomnxeba apha estudio ngu-072 514 5381 072 514 5381. Sibambe emnxebeni ngenjalo ke uyawushiya ushicilelo lwakho luka-WhatsApp khona phaa kuFacebook ezolimo @Vukani Community Radio okanye uye phaa kulaa page yethu inkulu uyawufika si-live phaa kuVukani Community Radio ushiye nje icomment yakho sikuve ungena usithini. Well omnye umntu uzozibuza ke ngokuba ngaba zithini ii-symptoms ezi-parasites uye kuyiqaphela njani imfuyo yakho into yokuba ngaba ichaphazelekile apha kukufunxwa kwegazi okanye kwezi ntsholongwane zifunxwa igazi uye uyiqaphele njani? Yeah, right. Nkosi kakhulu mntakangqongo. It's very important le question ondigibisela ngayo. It's very important le question ondigibisela ngayo. Masiqale phaa kwi-external parasites ezangaphandle. Uba uyibona njani? Xa ndithi mhlambe phaa mandithi qale mhlambe kwimpahla emfutshane which is igusha. Uyibona njani into yoba mhlambe igusha seyibanjwe zii-external parasites? Okay. Uba ngaba ukachibi uzayibona uboya uboya ufike buvuthukile ngeyona ndlela budlavudlavu ngeyona ndlela ungathi ingubo lenendala ngathi ingubo ibhlukwe yephara ayijongile ifike idlavudlavu kakhulu ngeyona ndlela. So ibe izikhuhla naphaya ebuhlanti sifike sichazi ngento ebuhlanti ziyazikhuhla zikwazi ukuzinza zikwazi ukuthini. So ithetha uba loo nto ibhula sele lime ngamandla ligxalathiselene. Singene futhi singe phaa kwi-internal parasites sinalaa ntshulube yethu esiyibiza ngoba yi-nasal worm. I-nasal worm eyiphele isenza esasifo esibizwa ngoba yi-Marcop. Yes, Marcop but uzoyithatha from scratch. I-nasal worm I think sikwisizini yayo ngoku kakhulu ngeyona ndlela because kushushu iqala kanye xa ngaba ii-temperatures ziphezulu ngeyona ndlela. Kuneza flies ezifike zihamba phaa edlelweni impukane ngesixhosa. Yes, ziye zibaleke ezampukane eziya zihambe ziyohlala phaa ezimpumlweni zegusha. Phaa kwiimpumlo zegusha uyifumana uba kushushu kamnandi phaa kwempukane. Xa zihlala phaya zifike zihlale nje zifike zizalele amaqanda wazo. Oomaqanda lawo azawufike enze laa mnyiki obizwa ngoba yiMarcop. So ithi xa uqala kwayo before yenze inantsika i-nasal worm iqala before yenze iMarcop iqala ngokwenza i-nasal worm. Igusha yakho uyibone iphuma emafinyela or even nenkomo uyibone iphuma imifinya, that means seyibanjwe yintoni? I-nasal worm. So izawufuna uba ukhaleze ubaleke uyokufumana iyeza esilibiza uba yi-Nemarit. Bakhona namanye maninzi but ndizakwenza umzekelo ngeliyi-1 ngoku i-Nemarit. Okay. Usebenzise yona i-Nemarit useze ngayo. Kubalulekile noba ujonge uba ke ngoba ngokomlinganiselo sinathi siyibiza uba i-dosage awusebenzisi umlinganiselo noba ongakanani owucingileyo iya ngokwe-kg mhlawumbi siye sithi 1 ml per 10 kg. Right, icela uyibambe njalo sibaleke siye kweli cala.
Ingaba ngusomashishini osakhasayo nenjongo zokuphuhlisa ishishini lakho uphinde uze notshintsho empilweni naseluntwini ngokunjalo? Ukuba kunjalo, iVukani Community Radio ikuphathela iVukani Small Business Package Deals enamaxabiso ancomisayo. SiVukani Community Radio siyayiqonda ngokupheleleyo ingxaki oosomashishini abasakhasayo kunye nabo bakhulayo abajongana nazo, umzekelo ukunqongophala kwexesha, ukuswela ubukho kwezamakhasi onxibelelwano kunye nezinye kolu rhwebo lunokhuphiswano ngamandla. Yiloo nto ke sakhe iqhinga lokunceda oosomashishini baxhumane nabathengi ngondlela lula nenamaxabiso aphantsi. Yiba nomfanekiso ngqondweni. Ishishini lakho lisaziwa, kuthethwa ngalo ngamawakawaka abantu. Ayililongo iphupha eli liyenzeka ngokwenyani. Iqela lethu labasebenzi abaqeqeshekileyo baya kusebenzisana nawe ukwenza intengiso ekhethekileyo kwaye eyenza umtsalane kubaphulaphuli beVukani FM. Eyona nto encomisayo ngezi small business package deals, uyakwazi ukuzikhethela ekufanelayo kwaye elingana nesipaji sakho. Ukuzifumanele iVukani small business package deals, tsalela umnxeba kule nombolo 047 877 0095 okanye 047 877 0096 okanye uthumele i-email ku sales@vukanifm.org. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezeli jelo losasazo. Igama lam ndinguNokuzola, andazi ndingaqala ngaphi ukonga ukhulu Dumakude. Ungamfumana kule nombolo 071 711 6744, 071 711 6744. Emva kokuswelekelwa ngumyeni wam, ubomi abukhange bube mnandi. Umrholo wam ubungandonelisi kwaye ndalahlekelwa kokuninzi kunye neemoto zam. Kwananjalo ndandinawo umnqweno wokuphumelela ndifane nabanye oomama abaphumeleleyo. Lafika ithamsanqa kum mhla ndeva ngomkhulu Dumakude abantu bebabaza kunomathotholo kananjalo nakumakhasi ezonxibelelwano, ikakhulu usisi Lusanda Mzembe waseQueenstown oyi-business lady eyaziwayo, noMr Mthembu waseTsolo, umama uYolisa waseNtabankulu, ubhuti Lukhanyo waseDutywa, usisi Nokuthula waseKokstad. Ndaba nomdla kakhulu mhla ndeva kubulela utata waselalini yam osisityebi esaziwayo. Inyanga nenyanga, iveki neveki kuvela abantu abatsha kunomathotholo bebabaza ngaye umkhulu Dumakude. Naye usisi Nomfundo wasePietermaritzburg waye wanikeza ubungqina nendlela eyapheliswa ngayo intlupheko ngumkhulu Dumakude ngexesha imeko ibinzima kuye. Nam ke wandinceda umkhulu ngemali yasebhenk. Ukuba nawe unomnqweno wokuba kulo nyaka uncedakale, mfowunele umkhulu Dumakude kule nombolo 071 711 6744, ndiyiphinde 071 711 6744. Alright, imizuzu masiyenze belishumi linesithandathu, 16 minutes before 8 o'clock. Lixesha lichanekile kwisikholo sakho sosasazo iVukani Community Radio. Sekunye ke nomntakaphinyana uaphiwe ngegama esuka pha Eastern Cape Group Farmers. Tshilo ke ndathi namhlanje umcimbi esiwuphetheyo nesithetha ngawo sijonga umcimbi wezifunxagazi phandle nezangaphakathi apha emfuyweni. Iyayicacisa ke injanjoko etyatyadula. Benditshilo ke ndathi nawe ithuba uyakulifumana phaa kwa 072 514 5381, 072 514 5381. Kungenjalo ke uyawushiya nje ushicilelo lwakho le-voice note, sikuve kwela cala linto yokuba ngaba wena ungena usithini. Uzibuzele lo mbuzo unawo. Mntakaphinyana ukhona for wena akuphendule. Masijonge uSandiswa Ntluye sithi sonke, yena utsho esengqeleni enzwakazi. Uthabiso Khwalo Mthizozo esithi sonke iyakhali wireless, utsho yena esemtshaba. Jason esithi naye ukhona enkqubeni. Right, akho mibuzo ethile. Mandikunike mntakaphinyana uphinde uqhube dade. Kakhulu mntakangqongo, phinde futhi ndingene kwakhona ndibulise nabo abasanda ukusibamba ngoku sivele evenkileni. Yes. Ndizazi sithi ndingu-aphiwa kwaPhinyana suka kuwo laa mzi wase-Eastern Cape Group Farmers. Sihlukene sikulaa ndawo yeNazareth. Yeah. But ke andifuni ukuyikhaya esiphakathini, mandiphinde futhi ndingene nxakasana phaa kuba
just ukurecap Yeah. inasal worm njengoba ndicacisa into bayibangelwa zimpukane ezizibaleke ziyohlala phaa ezimpumlweni kwigusha nakwinkomo iphele loo nto zizalela amaqanda zephele ke ngoku sezisenza igusha okanye inkomo ivuzisa imifinya apha ezimpumlweni. So uba ngaba ukhange uyihoye masihambe siyongena phaa kwimarikophu bendizongena kwimarikophu uba ngaba awukhange ukwazi ukuyinikeza uhoyo udibane nabantu abamila bunje ngoAphiwa kwaPhinyana abazokwazi ukucebisa uba leliphi ichiza uma ulisebenzisa izawubangela loo nto into yoba eza awo maqanda ziwazaleleyo azawukhula enze laa nyiki eyenza imarikophu zizawukonyuka ngempumlo ziyohlala phaa ebuchopheni. Xa sezifika phaa ebuchopheni engqondweni zifika zitye ubuchopho obuya begusha okanye okwenkomo. Uyibona njani ke ngoyinto yokuba sele ibanjwe yimarikophu ayikwazi ayityi ayibambeki naxa ihamba iyafohla itshayisa amacingo itshayisa amadonga njengoba isenza laa nto ayiphathekanga kakuhle apha entloko. So uyinyanga njani ke ngoxa basele ibambekile uyibona inaloo nto? Okay. Masingene enqakasana phaa kwamachiza but ke ndizawuthi nje ngaphezulu andizungena deep down because ndonqena laa nto yoba wonke umntu azibone sengugqirha apha phandle. Yayiva loo ndizawutshayelela nje apha phezulu. Yeah. Maninzi amachiza ongawasebenzisa. Umzekelo nje olula ungayisebenzisa iMaxitet 13.5 strength sayo esingu-13.5. Ukhumbule into yoba phaa kwiMaxitet sineMaxitet 23% sibe neMaxitet 13.5. iMaxitet 13.5 yona iyi-short acting. I-short acting njani? Ngendlela loba yona xa utofa ngayo ngoku i-reactor same time ayizufana nala Maxitet 23% engu-LA which is long acting ezothatha mhlambi into engango-7 days oko izama ukupick up. So sebenzisa la Maxitet 13.5 xa uzama ukulwa nala marikophu xa igusha yakho ibona baseyiqalisile ukufohla amacingo. Ndenza umzekelo waloo nto mathi mhlambi ofa igusha about 30 kgs. Mandiyenze we-kgs andifuni ukusho uba engakanani ngeminyaka about 30 kgs. Masithi le gusha it's about 30 kgs. Ndizawukwenza nje umzekelo namhlanje ungayitofa ngomlinganiselo ongango-5 mils le gusha, the following day uyitofe ngomlinganiselo ongango-4 mils, ngosuku lwesithathu uyitofe ngomlinganiselo ongango-3 mils. Uzama ukulwisana nala marikophu epha entloko. Ungayisebenzisa ne-Hitet ne-Hitet Hitet 120. Ungayisebenzisa ne-Terramycin ingabiyo i-Terramycin 100 ungayisebenzisa ne-Terramycin 100. Ungayisebenzisa ne-Reverin. Zininzi amachiza ongawasebenzisa ukulwa nala ntsholongwane but uqinisekise into yokuba usebenzisa iintsuku zibe 3 zilandelelana. Kodwa ayithi loo nto hamba uyoyithenga uzitofele ungakhange uzoconsulta ebantwini abamila bunje ngathi. Sizokwazi ukucebisa ungayichofoza uyifote usithumelele thina sawukwazi ku-estimator noba mhlambi ii-kgs zayo zingakanani na. Ayithi loo nto sebenzisa zona zodwa ugijime futhi because of ayityi. Sinayo isachet umgutyana oyi-vitamin and amino acid esiyibiza ngoba yi-complex forte. La complex forte uyayithatha uyidibanise kumanzi angange-2 liters. Ithetha uba loo nto ngoku uzayifunxela umlinganiselo mhlambi ongango-20 mils. Ndenza umzekelo uyiselise ekuseni uyiselise nasemalanga or 2 times a day. Ungayisebenzisa even 3 times a day. La complex forte ndithe yi-amino acid and vitamin supplement. Thetha uba loo nto inikeza amandla. Ayilochiza ayiyo antibiotic ingeyo penicillin or whatsoever but yona incedisa ekunikezeni i-vitamins. So njengoba ingathini ingakwazi ukutya. Yes mntakangqongo ndiyarhalela uba siphinde futhi sitshayelele nakula foot and mouth disease ekuye ibonakala ime ngamandla kuyo le season. Alright, ndonqena siqhawulwe yivenkile njengoba sishekelwe nje zi-seconds siphinde sibe nenye ivenkile. So yapha evenkileni sibuye ube kanti uyangena kulo micimbi ithile phulaphula uba ngabo sandolivulela ithotholo lakho masitsho nje kuwe sithi siyakwamkela inkqubeni injalo nje namhlanje siphethe ke lo umxholo selo uva uyatyatyadula kwela cala lingaphaya umdaka Kaphinyana. Masiye kweli cala. Ucastero lo ayingocastero nje. Castero the main man. Oh, Castero the main man.
Amatakane ayabhityiza kwaye afa ngesaquphe. IDeca-Show nguthintela ophume izandla ekuthinteleni izifo ngezifo. Le Deca-Show ivavanywe yapasiswa ukuthintela kwizifo ezibaliweyo zeenkomo neegusha. IDeca-Show nguthintela wezifo ezili-11. Ewe zezi, umgilane, unonkqi, isifo sokuba mnyama nokudumba kwesibindi, isifo sokopha kwamathumbu, isifo sokudumba kwentloko, unomkhonwana, isifo somchamo obomvu, isifo sotsheko-gazi ematakaneni nezinye. IDeca-Show isisitofu esihlatywa phantsi kofele kumlinganiselo ongu-3 ml kwigusha ze ibe ngu-5 ml kwinkomo. IDeca-Show inika ukuphumla kwengqondo kuwe mfama. Fumana iDeca-Show, awuyi kuzisola, inika isidima koonozibaya. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezelijelo losasazo. Mabuthethe ubumnyama kuvele ukukhanya. Eli lithuba lomntu wonke. Nanku umkhulu uDumakude, gqirha owaziwayo, ungamtsalela umnxeba kwa-071 711 6744 071 711 6744. Yindoda enamandla ukogqitha bonke oogqirha. Umkhulu uDumakude yinyangi ehamba phambili kwaye abantu abaninzi koomacofa-imvaba eNgcobo, eKomani naseMthatha abawuvala umlomo ngaye umkhulu bathi asoze bamlibale yena. Uyayenza imimangaliso umkhulu ukuzisela intlantla. Ungaphinde usokole, uyayivula intlahla yakho evalwe ngamagqwirha. Uyaqinisa ikhaya, uyabakhupha abathakathi akubonise ngamehlo. Uyaphindisa okubi kumnikazi. Unalo neyeza lokwandisa ubutyebi. Ungasokoli ngemali. Umkhulu ukwenzela imali phambi kwakho. Sithetha nje, banintsi abantu sebephumelele, bayanqwala, abanye bebephila ngomrholo wenyanga, kodwa ngoku sebenawo namashishini amakhulu ngamandla kamkhulu Dumakude. Umkhulu naso isigubhu sokwenza ubutyebi. Abafana bomoya bakuzisele imali ebhankini, incili yentlantla kunye namasalamusi amhlophe ukuba kudala uphangela kwaye uyiboni into isebenzelayo. Kulo nyaka uzophila ubomi obumnandi, asoze ucele komakhelwane. Kungako ke kumele ubulele izinyanya zakowenu ngokuphiwa ubutyebi. Ngamandla kamkhulu Dumakude uzokwakha ikhaya lamaphupha, uthenge iimoto zikanokutsho ngaphandle kwetyala. Mfowunele ke umkhulu kwezi nombolo 071 711 6744 071 711 6744. Umkhulu Dumakude yindoda enamandla. Oh yeah, all right. Masiyenze imizuzu kumithandathu selele sityile eli xesha, kodwa ke masimvele umphulaphula ungena esithini ngapha. Sobuyela phaa kumntu kaPhinyana. Molokhaya. Bulisa apho nakumfo kaPhinyana. Yabona ke madoda. Umfo kaPhinyana ubetha ngale ndlela. Yile ndicinga ngayo, ngale ngalo ndigalela ngayo. Uyabona ke kodwa uyagcwalisa, ubetha kwinduku ebendinazo. Undinike nje induku ke ngoku, uyabona? Nditsho ukuthi ndinani, ndinimamele into zakuthi. Anambuzo, uyabona? Qha ndimamele. Eklasini sikhona, siyafundisana, sifunde, sibuzane, uyabona? Enkosi into zakuthi ngemfundiso zini. Nkosi, nguba umgcina ngapha eLady Frey kuCalvary. Nkosi kakhulu Tyhopho, siyabulela. Mihlanu mntakaPhinyana, masiqukumbele, mandukunike. Nkosi kakhulu mntakangqongwe, enkosi nakuye phaa unqanqasho umgcina. Sibulela nakuwe mntanegazi ngoba uhleli nathi. Masingene phaa kwii-symptoms ze-FMD, foot and mouth disease. Njengoba sisazi into yokuba njengoba esi sifo sibonakala sihlasele ngeyona ndlela ngoku, into ebalulekileyo into yokuba mafama anisavumelekalanga ncaka uba nitransporte impahla
Njoba esisifo sibonakala size ngamandla Okay. because abanye abantu bayachaphazeleka. Kanti ngene nje phakwi symptoms zazi ba usibona njani into yoba leyo mpahla yakho lo animal sele ibanjwe yi-foot and mouth disease. Manqale nje phakwi inkomo into yokuqala mhlawumbe uyibone iphuma izincwe kakhulu apha emlonyeni. Ufumanise into yoba mhlawumbi nalapha ekujikelezeni kumlomo inamaqhakuva amabi awujonga apha kwi-gums ngaphezulu nakhona ufike mhlawumbi ba iyableedisa iphupha izincwe ayikwazi kutya ukujonga apha phambili yonke lona. So xa ibona ngathi ayityi inezilonda emlonyeni ikhamisile nje qinisekisa into yoba ngoku sele ibanjwe yi-foot and mouth disease. In fact seyibanjwe ise-mouth disease le isifo somlomo ngesiXhosa. Andizukwazi ukwakhupha amachiza uba xa ngaba ibanjwe soso sifo yenza ntoni. I'm not allowed ngakumbi njengoba sigoku sijongene nalento sijongene nayo kule season. Yeah. Ungakwazi ukuqhamishelana nami ndikwazi ujoba mhlawumbe sisakwenza njani uncedisana nawe because ndibalekela laa nto yoba sizifumane sesingogqirha sibaninzi Yeah. apha phandle. Yes, but ke napha kwi-foot ke ngoku into ebaluleke uyibone mhlawumbe igusha ziqhwalela laa nto izoba lichwane. Ichwane nalo liyanyangeka lula. Ndidla ngothi xa nditisha apha kwiVukani FM nakhona ndiyiveze into yoba silinyanga njani. Kodwa ke kulena into esijongene nayo andizukwazi ukuyithetha uba ngawaphi amachiza uma wasebenzisi, but ke ndiza kuxhobisa nje amafama ngakumbi abantu banamaplazi abaxakekileyo kuloku ungena imoto khona bezolayisha inkomo ungena imoto bezolayisha igusha kutsho ngapha phambili zonke ezazinto before ingene pha kwi-main gate yokuqala efameni yakho. Qinisekisa into yoba amavili lana wemoto uyawafumigate uyawadisinfecta. Zininzi into zokuwasebenzisa andizuzibiza nazo because sijongene nesifo esinzima kule isizini. Ndidla ukuzibiza kona buyakhumbula. Yeah, andizuzibiza ngoku because sibaleba abantu baphele besenza izinto zabo bathi bayive ipapashwa apha kwesi isikhululo. Yes, uzawukwazi ukundiqhamishana nami ecaleni. Alright, akawushiya nje inombolo zakho sizokukhulula Mntaka-Phinyana. Yes, uyakwazi ukundifumana phaa kweza nombolo ezithi 063 091 4745 063 091 4745. Wena mfama othi u-around icala because i-Eastern Cape Group Pharmacy khona kulo lonke elase-Eastern Cape, but ngoku uzokwazi ukudibana nami ecala e-Old Post Office kulaa post endala yasecala lapho uzokwazi xa ufuna uzodibana nami sithethe buso ngabuso ndikucebise ndikunikeze amachiza uma wasebenzise ndikunikeze i-feed uma uyisebenzise njengoba igusha sele zithathile. Sondela pha kuthi e-Post Office ecala okanye uqhamishelana nami pha ku-063 091 4745. Elami igama ndingu-Aphiwe kaPhinyana. Xa Mntaka-Phinyana siyabulela masibambe ngazibini.